Edrych yn os mae Castell Dinas Powys yma'n fersiwn Saesneg. Mae'n gallu rhoi, y syniad bod ni'n rhoi'r beth cyfateb yn yr fersiwn Cymraeg. Gobeithio. Ruins, oce, okay, ie, yeah, digon teg. Ar y fersiwn yma, dros y byd i gyd i chi'n newid e. A dwi eisiau rhoi symud mewn y castell yna. Dwi wedi gwneud fersiwn hir gyda hynny, os chi'n meddwl hynny. Mae hwnna ar Facebook a Twitter gyda ni. Iawn, felly type castle ruins, iawn. Add multilingual name, choose Welsh, Castell, Dinas, Powys. Gwych, oce. Okay. Save there. Brief description of contributions required, okay. And as part of the Hynny wedi mynd allan wrth ni. Tag ni. Ydy hashtag yn ychwanegol? Ydy. Automatic ydy. Gwych. Okay. Gwych iawn. So dyna sy'n ma'n ychwanegu castell i OpenStreetMap.